kembali lagi di channel Aditya. Ini saya lagi di kandang burung. Ini anak-anaknya si Blantong. Anaknya si Blantong nih. Ini ceweknya ada 4 anaknya, yang satunya udah gede. Nih burungnya si Blantong, 4 anaknya. Ada 4, ini 2-nya, 1 lagi. Lompat anaknya galak amat ya. Terus saya udah drop nih, ngorok sama saya udah lama. Ini ceweknya di bawah. Sekian dari video saya. Maaf ada yang salah.